Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang-ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc deix hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc deix hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu bun nziaamv dengv meih tengx zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc deix hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc deix hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc buangh nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Dongh Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv buangh liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc deix hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yangh ganh ziepc zanc jaax wuov diuh jauv, dongh laengz zingh. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daic nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz zaeqv jauv maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh njaaux nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei gu'nguaaic zuiz linx ndoh jienv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei jaax. Ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx ndortv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daic nyei jaax. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv njoux weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz, Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc, Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx, hnamv maiv mueiz jieqv, hnamv maiv ceng longx, hnamv maiv zoux maux, hnamv maiv sienx fim, hnamv zuqc ziec leiz maiv jieqv jiex siev, hnamv sin nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz, hnamv diev duqv kouv maiv noic maiv jaax. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zeiz longc ndie nyei mienh. Ninh cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, Ziouv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei domh korv-lienh, dongh mbuo corc baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh ziangh yiem mbuo ziepc nzaangc jaax, daaih liuz mbuo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh peix fuqv haiz Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv taux yie nzuonx seix, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc nzuonx seix, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Lungh ndiev maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Mbuo duqv juangc jienv oc, hoqc taux siec nyungc koux mienv longc kuangx mienh, fai gorngv Saadaan longc kuangx mienh. Ih zanc oc, mbuo mbatc mbiauz nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo dorh gaeng kuangx jienv diux nduov mbiauz nyanc. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh hnangv nor longc ziex nyungc gaeng kuangx jienv diux daaih nduov mbuo. Mbuo duqv hoqc taux gorngv mauv nyei koux, mbuo hoqc taux mengh dauh nyei koux, mbuo hoqc taux mueic jieqv nyei koux, mbuo hoqc taux maaih qiex jiez nyei koux. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv maaih lueic nyei koux. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux maaih hanc nyei koux. Borqv jienv mbuo hoqc taux maaih mv haih gunv ganh nyei koux. Mv deix siec nyungc koux nor, mienv longc kuangx mbuo. Sienx Yesu mienh zoux haaix nyungc mbuo hoqc taux mv deix siec nyungc koux, mienv longc kuangx mienv orqc. Mv gunv gorngv longc diux kuangx, longc hlaang ndoh fai longc zaeng mbuo fai orqc, longc mungz zaeng mbuo fai longc koux hopv mbuo orqc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo hoqc naaiv weic haaix nyungc orqc? Mbuo hoqc weic bun mbuo haih ging jienv hnyouv, haih mbungh jienv, mv zuqc mienv nyei hungh longc ziex nyungc dongh baamh mienh hanc nyei, baamh mienh oix nyei, baamh mienh mauv, baamh mienh mueic jieqv nyei daaih seix mbuo, daaih nduov mbuo, daaih kuangx mbuo, daaih hopv mbuo. Hnangv nor mbuo hiuv duqv mbuo ging jienv hnyouv hnangv nor orqc. Weic naaiv ih hnoi orqc, yietc norm hoc-dauh siec nyungc koux mienv longc kuangx mienh benx da'hmz ginc. Maaih lueic nyei koux. Maaih Ging-Sou nor, Cong-Mengh Waac 6 zaang 6 yiemc taux 10 yiemc, Cong-Mengh Waac 20 zaang 4 yiemc, Cong-Mengh Waac 26 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc, Cong-Mengh Waac 13 zaang 4 yiemc, Cong-Mengh Waac 10 zaang 4 yiemc, Cong-Mengh Waac 19 zaang 15 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi jienv orqc, mbuo zueiz naaiv deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh koi mv hingh nor orqc. Yie doqc mbuo mangc jienv. Yietc zungv yiem Cong-Mengh nyei Waac. Cong-Mengh nyei Waac gorngv camv gorx kuinx heuc mbuo zuqc benx jienh nyei mienh. Cong-Mengh Waac 6 zaang 6 yiemc mingh taux 10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Mienh lueic mienh aah! Meih oix zuqc mingh zaah mangc nziouv, hnamv taux nziouv zoux, zoux nyei jauv ziouc duqv cong-mengh. Nziouv maiv maaih bieiv zeiv, maiv maaih jien, maiv maaih haaix dauh gunv, mv baac nqaai gorng ninh liuc leiz nyanc hopv. Gaatv gaeng-zuangx nyei ziangh hoc yaac siou nyanc nyei ga'naaiv. Mienh lueic mienh aah! Meih bueix taux haaix zanc? Meih oix m'njormh taux haaix zanc cingx jiez sin daaih? Aengx bueix dangh m'njormh dangh, copv jienv buoz m'njormh da'hatv dangh, jomc nyei jauv ziouc hnangv janx-zaqc liemh zeih taux, dangx donx nyei jauv daaih hnangv mienh dorh jienv wuoqc ginc daaih taux. Cong-Mengh Waac 20 zaang da'4 yiemc. Mienh lueic mienh taux laaih lingh nyei ziangh hoc maiv oix laaih, taux siou nyei ziangh hoc ninh lorz mv buatc, fai gorngv lorz mv baac mv buatc maaih haaix nyungc. Cong-Mengh Waac 26 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc. Mienh lueic mienh gorngv, maaih sienh yiem wuov jauv, maaih dauh sienh yiem wuov jaai-horngc. Gaengh naapc hnangv haaix nor bun gaengh nqoi mingh koi daaih, mienh lueic mienh bueix jienv coux hnangv wuov nor mbienv mingh mbienv daaih. Mienh lueic mienh nyei buoz dapv bieqc nzormc, bouh faaux ganh nyei nzuih, ninh zungv nqemh kouv haic. Mienh lueic mienh ziux ganh nyei m'zing mangc, ninh maaih cong-mengh gauh camv siec dauh duqv horpc nyei mienh. Cong-Mengh Waac 13 zaang da'4 yiemc. Mienh lueic mienh cei yaac maiv duqv haaix nyungc, mv baac mienh jienh mienh ziux ninh oix duqv nyei buangv hnyouv. Cong-Mengh Waac da'10 zaang da'4 yiemc. Buoz lueic bun mienh jomc, mv baac buoz jienh bun mienh butv zoih. Cong-Mengh Waac 19 zaang 15 yiemc. Zoux lueic nyei jauv bun mienh m'njormh duqv ndo, kungx oix henh nyei mienh oix zuqc ngorc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo juangc jienv mangc muonc deix Ging-Sou orqc. Zaangc Diex Ziouv, meih zeix Aa^ndam caux Haawaa daaih, bun ninh mbuo yiem wuov I^nden Huingx, Zaangc Diex, bun ninh fioux yaac goux huingx, biux mengh bun cing gorngv Ziouv zeix yie mbuo daaih zoux gong nyei. Mv baac weic zuiz bieqc baamh gen, weic zuqc ninh mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo zoux nyei gong gengh gauh kouv. Weic naaiv tov Ziouv bun sienx Ziouv nyei mienh haih zieqv duqv gorngv zoux gong nyei fuqv, zoux gong nyei zingh nyeic, zoux gong nyei mouz deic, Zaangc Diex. Weic zuqc Baulo ninh gorngv, se gorngv haaix dauh mienh mv kangv zoux gong, maiv dungx bun hnaangx ninh nyanc. Ziouv oix yie mbuo ziangh doix-dangc nyei maengc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv zoux gong horpc. Zoux gong mv daan gorngv zoux gong horpc hnangv, Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor bun taux yie mbuo. Zoux weic Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Gong naaic maaih ziex setv gong, mv zeiz gorngv kungx gong zoux weic bietv nyaanh. Yie mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc gong yie mbuo haih zoux weic Ziouv. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mouz laanh mienh orqc, mouz laanh mienh maaih nyungc mbuo lueic nyei. Zoqc deix camv deix orqc, mbuo lueic nyei. Lueic naaic orqc, lueic naaic benx laanh baav mienh nyei juoqc setv. Mv baac lueic benx mouz laanh mienh nyei koux. Mbuo muangx longx joux waac orqc, lueic se benx laanh baav mienh nyei juoqc setv. Lueic se benx mouz laanh mienh nyei koux. Mienv nyei hungh, Saadaan, longc lueic nyei koux daaih kuangx mienh camv nyei. Yiem Ging-Sou mengh nyei orqc, mbuo buatc Tin-Hungh zeix dauh laanh mienh daaih, ninh liepc gong bun ninh zoux, ninh paaiv gong bun ninh zoux. Cong-Mengh Waac ninh gorngv, mienh lueic mienh aah! Meih oix zuqc zaah mangc nziouv, hnamv taux nziouv, ziouc hiuv duqv maaih cong-mengh, ziouc maaih cong-mengh. Heuc mbuo hoqc nziouv nyei nor, a'ndorm jiez sin daaih, yie 5 dimv jiez sin daaih orqc, liuz 6 dimv yie mingh poux, 7 dimv taux naaiv gaengh ndaangc daaih orqc, mangc buatc nziouv yiem ndiev dorng wuov nqa'haav nqaang, yie zimh taux nqa'haav nqaang nzengc. Liuz yie zorqv ndie daaih fuqv orqc, fuqv ziepc buon lengh deix dorngx, fuqv gan jienv naaiv njongc mingh. Zorqv mbuo mangc nor, mbuo buatc nziouv daic buangv nzengc naaic mingh. Janx caeqv dorngx liuz zoux waan zuqc nziouv cuotv daaih orqc, nziouv daaih gan jienv ziangh sung njongc mingh, yie laaic duqv bieqc gu'nyuoz nor. Liuz yie jangx taux nyei Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo lueic nyei mienh aah, oix zuqc zaah mangc nziouv, hnamv taux nziouv zoux nyei ziouc duqv cong-mengh. Yie gorngv deix nziouv yie fuqv ndie ninh mbuo daic nzengc mi'aqv, weic zuqc mv oix bun ninh mbuo bieqc mbuo buoqc zaangc dorngx. Mv baac hoqc taux nziouv nor, nziouv naaic ninh diuh diuh nyei mingh, ndaam jienv ga'naaiv mingh. Mv maaih haaix dauh heuc ninh mbuo zoux. Mv maaih bieiv, mv maaih haaix dauh, Ziouv fih lomh nzengc mingh. Cong-Mengh Waac 6 zaang 6 yiemc hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac donv camv gorx taux mienh lueic mienh. Weic zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, naaic longc lueic nyei koux daaih kuangx mbuo oc. Ninh gorngv jienv mengh nyei Cong-Mengh Waac Sou 12 zaang 24 ninh gorngv, mienh jienh mienh nyei buoz duqv gunv, mv baac mienh lueic mienh zuqc aapv zoux gong. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor faan oc. Janx nyei waac gorngv, mienh lueic mienh oix zuqc zoux nouh. Cong-Mengh Waac Sou 12 zaang 24 yiemc, lueic zuqc mienh oc, lueic zuqc mienh gunv, lueic zuqc zoux nouh. Yiem mbuo nyei deic-bung oc, lueic gorx oc, mbuo zoux lueic daaih nor, zuqc zoux ziex nyungc nyei nouh. Mbuo yiem zuqc gorngv taux mbuo buatc nyei oc, lueic maiv maaih gong zoux, liemh maiv maaih biauv yiem, oix zuqc yiem laangh horngc. Mbuo buatc corng liuh daaih maiv dorngx bueix, liemh maiv dorngx nzaaux sin, zuqc yuoqv hoic, zuqc juangv hoic. Hmuangx yie mbuo nzuonx daaih mingh poux nyanc hnaangx nor, lauh haic mv mingh aqv oc. Mingh poux cuotv daaih maaih dauh janx nor, ninh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh bueix wuov laangh horngc nyei mienh. Sin naaic daaih buatc ninh mv duqv nzaaux daaih haaix, mv hiuv duqv aqv, ninh lui-houx huotv jieqv nyei, mba'biei daaih gitv gorn daaih ziex diuh ziex diuh nyei oc. Yie cuotv gaengh ndaangc ninh gorngv, naaic gaax yie maaih ndongh wuov milkshake bun ninh hopv nyei fai? Yie gorngv yie mv gaengh maaih, mv baac meih zuov jienv. Liuz yie zoux nyei ga'naaiv oc liuz, weic zuqc yie jangx zuqc yiem gu'nyuoz oc, yie mbuo maaiz duqv daaih, mv baac yie sieqv gorngv ninh mv oix hopv naaic baac mbiaangc haic. Liuz yie sieqv cuotv taux gaengh daaih, ninh mv jangx mangc daaih souv jienv gaengh ndaangc, yie gorngv bun meih nyei, ninh aqv, meih mv gaengh hopv naaic. Cunv ninh cunv baac hnangv, yie cunv jienv ninh nanv jienv daaih baeng daaih, daaih sortv wuov zanc hnangv jangx ninh hnyouv sie gorx jaang nqaatv gorx nor. Mv baac naaic yie hiuv duqv naaic ninh lueic daaih. Liuz ninh se daaih hnangv nor zuqc kouv. Yiem Meiv Guoqv naaic, se gorngv haaix laanh mienh oix zoux gong oc, maaih gong camv gorx mv fungc aqv. Oix zoux mbu'ziex norm gong, se gorngv maaih qaqv maaih banh zeic maaih zoux nzengc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv nor. Mv baac Stanford University, dongh yietc norm maaih mengh hoc kauv hoqc nyei dorngx, yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo nyei deic-bung oc. Mv norm kauv hoqc nyei dorngx Stanford nor, ninh mbuo zaah, ninh gorngv, zaah taux Meiv Guoqv deic-bung mienh, ninh gorngv yiem naaiv lungh ndiev, Meiv Guoqv deic-bung se benx yietc norm lueic jiex nyei deic-bung. Yiem naaiv lungh ndiev oc, Meiv Guoqv deic-bung naaic benx lueic jiex nyei deic-bung. Mienh lueic oc, ninh mbuo lueic gorngv mv dongz, lueic gorngv mv zoux yietc nyungc, zoux gorx junc jiex ndaangc mingh, liemh maaih junc nyei baengc camv gorx, liemh benx yietc norm butv baengc jiex nyei deic-bung. Naaiv mv zeiz yie gorngv oc, se gorngv gorngv zuqc mbuo haaix dauh naaic, mv zeiz gorngv baac baac gorngv zuqc mbuo. Mv baac naaiv ninh mbuo zaah daaih, ninh mbuo kauv hoqc nyei mienh zaah daaih yiem Stanford University ninh mbuo hnangv naaiv gorngv. Mienh oc, ninh mbuo mv dongz gorx, liemh naaiv maaih baengc camv gorx. Mienh lueic oc, ninh gorngv mienh lueic naaic maaih ziex nyungc. Mienh lueic weic mv maaih hnyouv qaqv. Mienh lueic weic ndortv hnyouv yiem maengc. Maaih deix mienh ninh mbuo lueic naaic ninh mbuo mv maaih hnyouv qaqv oc. Maaih deix mienh lueic naaic ninh mbuo ndortv hnyouv yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix mienh lueic weic mv maaih, ninh mbuo mv haih gunv ninh mbuo ganh, ninh mbuo zanc lueic mingh. Maaih deix mienh lueic ninh mbuo zanv duqv ganh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo haih fiqv ninh mbuo ganh. Maaih camv nyei mienh aah, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo fiqv ninh mbuo ganh oc. Ninh mbuo ganh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo coqv ninh mbuo ganh. Maaih mienh lueic naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv coqv ninh mbuo ganh, mv hiuv duqv fiqv ninh mbuo ganh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo korv-lienh ninh mbuo ganh. Ninh mbuo mv sienx ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo haih zoux duqv nyei, ninh mbuo lueic naaic. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Liuz ninh mbuo mv haih taaih ninh mbuo ganh. Ninh mbuo lueic nyei mienh oc, ninh mbuo mv haih corngx jiez ganh yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, mienv nyei hungh, Saadaan, cingx longc lueic nyei koux daaih kuangx mienh. Yiem naaiv domh ziuh maaih youh huaax mienh, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor ginv oc. Se gorngv sienx Yesu mienh lueic mv oix buoqc zaangc, lueic mv oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo buatc ziouc haih leih go Tin-Hungh. Gauh hungh hec zuqc mienv longc koux kuangx ninh mbuo. Maaih sienx Yesu mienh jienh gorx zoux gong bietv nyaanh, mv baac maaih mienh lueic gorx yiem ninh mbuo maengc fu-sux Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei jauv, doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx oc, mv baac mv doqc jiex yietc buonv Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix yaac mv muangx jiex mienh doqc nyei Ging-Sou. Mbuo buatc taux lueic naaic maaih ziex setv nyei. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux oc, mienh lueic nyei juoqc setv caux fangx zeiv. Lueic nyei juoqc setv caux fangx zeiv oc. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Waac wuov buonv Ging-Sou naaic gengh gorngv camv gorx yaac kuinx camv gorx heuc mbuo mv dungx lueic, oix zuqc jienh, yaac donv taux lueic nyei jaax-zinh. Lueic naaic se gorngv benx zuiz doix-dekc taux Tin-Hungh. Lueic naaic se yietc nyungc doix-dekc taux Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei mouz deic oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux gong. Naaic hnangv nor nyei lueic, mbuo buatc taux Lueic nyei juoqc setv caux fangx zeiv hnangv nor. Da'yietv orqc, lueic nyei mienh nzorng zoux gong. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Cong-Mengh Waac 21 zaang 25 yiemc ninh gorngv, mienh lueic mienh nyei hnyouv oix nyei se hnangv daix ganh, daix ninh ganh, weic zuqc ninh nyei buoz maiv kangv zoux gong. Cong-Mengh Waac ninh gorngv lueic mienh mv oix zoux gong, ninh nyei buoz mv kangv zoux gong, mv baac ninh oix nyei naaic daix zuqc ninh ganh. Mbuo weic zuqc ninh mauv zoux dorngc, lueic mv oix zoux gong orqc, hoic ninh nyei maengc, ninh daix ninh ganh. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh yiem mbuo deic-bung naaic, ninh mbuo buonv jaax daic fai ninh mbuo mingh ndau zoux saeng-eix daic weic zuqc ninh mbuo daix zuqc ninh mbuo ganh, ninh mbuo lueic mv zoux gong. Mv baac ninh mbuo oix duqv zinh zoih. Lueic nyei mienh orqc, hnamv bueix da'nyeic nyungc. Yie mbuo biauv nor, yie mbuo sieqv, yie mbuo dorn orqc, mv gunv ninh mbuo mv zoux haaix nyungc baac yie mbuo mv bun ninh mbuo bueix aanx orqc. Lungh njang deix yie mbuo ganh se ninh jiez sin aqv, ninh mbuo ndongc haaix baac lungh muonz zanc meih zorqv meih mv bueix nziouv nor, lungh ndorm zanc yie mbuo jiez sin orqc, yie mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo nyei fu'jueiv njormh jienv mbuo mv duqv klo, bun ninh bueix aanx deix mv zeiz orqc. Ging-Sou ninh gorngv lueic nyei mienh naaic hnamv bueix, ninh gorngv gaengh napc hnangv haaix nor bun gaengh nqoi mingh nqoi daaih. Mienh lueic mienh bueix jienv coux hnangv wuov nor mbienv mingh mbienv daaih, mbuo buatc mbuo nyei gaengh hnangv nor orqc. Nor dorngx gaengh naaic meih koi mingh koi daaih, norm gaengh naaic ninh daaih yiem jienv mingh mingh daaih daaih. Lueic mienh hnangv nor, njangx mingh njangx daaih, ninh mbuo mv oix jiez sin orqc, bueix aanx. Mv maaih haaix laanh mienh cuotv liuz meih zoux loz-gong muonz zanc nyei mienh orqc, meih gengh oix zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh naaic bueix aanx nyei mienh. Yiem naaiv Ging-Sou nor, Yesu lungh njang faaux mbuo mingh daux gaux, Mose mingh daux gaux lungh njang nyei. Maaih camv nyei naaiv Ging-Sou naaiv mouz laanh mienh orqc, dongh ninh mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo lungh jiez sin nziouv caux Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndorm nziouv naaic mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei nqorngv-famv gauh nzang jiex. Sorng mbuo oix seix mangc nor, mbuo mangc jiez sin aanx daaih mbuo jangx hnangv yaac jangx duqv, mv baac mbuo jiez sin lungh mv njang nor, mbuo nyei hnyouv yaac gauh nzang. Mbuo yaac gauh jangx duqv, mbuo doqc nyei mbuo yaac gauh jangx duqv. Mbuo jangx jienv orqc, lueic nyei mienh naaic ninh mbuo nzorng zoux gong. Lueic nyei mienh naaic ninh mbuo hnamv taux bueix. Maaih mienh ninh hnangv naaiv gorngv, O, yie haiz kouv haic. Yie haiz maaih lamh mun. Yie haiz mv oix naaiv mv oix wuov, yie haiz naaiv haiz wuov. Orqc, mbuo ganh yaac gorngv jiex, yie sienx gorngv maaih mienh hnangv nor gorngv nyei orqc. Weic mbuo oix bueix jienv orqc, bueix jienv orqc, mv daan hnangv bueix jienv fai mbuo bueix jienv coux fai mbuo bueix jienv coux mbuo zungv mv oix muoqv, mbuo oix nyanc yie wuov coux, oix mangc jaa-sic wuov coux, la'guaih longc jaa-sic wuov coux fai mbuo muoqv jaa-sic wuov coux, mv gunv gorngv mbuo longc haaix nyungc jaa-sic zoux haaix nyungc baac, maaih mienh oix bueix jienv zoux lueic sic wuov, mangc fangx-nangh fai ni, mangc jaa-sic fai ni, maaih deix mienh muoqv Facebook fai ni, maaih deix zoux mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac, liemh mv hnamv taux ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv, ninh mbuo bueix jienv coux ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo mv hnamv taux ninh mbuo ziangh hoc jiex ndongc haaix siepv. Liemh zeih ninh mbuo mangc orqc, buatc ziangh hoc jiex camv gormx fungc aqv. Yietc nyungc zoux mv cuotv orqc, bueix jienv guangc ziangh hoc mi'aqv. Yietc hnoi zoux mv cuotv guangc ziangh hoc mi'aqv. Dongh jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei naaic ziangh hoc, mv baac mbuo mv longc horpc ziangh hoc liuz mbuo guangc ziangh hoc, lueic nyei mienh hnangv nor orqc. Weic naaiv ninh gorngv mv daan hnangv lueic nyei mienh naaic ninh mbuo jaiv sin. Ninh mbuo nyei juoqc setv nyungc jaiv sin naaic gorngv mienh lueic mienh gorngv maaih sienh yiem wuov jauv, maaih dauh sienh yiem wuov jaai-horngc. Cong-Mengh Waac Sou 26 zaang 13 yiemc. Mienh lueic gengh maaih lamh gorngv orqc. Mv zeiz gauh hnangv mbuo loz-hnoi mienh gorngv nor, zaux mun maaih lamh corngv hnangv. Mv baac mienh lueic mienh gengh maaih lamh jaiv sin. Weic haaix nyungc dongh mbuo buatc taux ninh mbuo horpc zuqc cuotv mingh zoux gong nor gorngv, yiem wuov ndau jauv maaih sienh, yiem ndau jaai-horngc, jaai-horngc mienh yiem nyei dorngx, mienh yangh nyei dorngx fungc maaih sienh. Mv baac ninh mbuo lueic daaih ninh mbuo haih gorngv jaiv sin nyei. Weic haaix nyungc dongh ih hnoi mbuo horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux, mbuo zuov taux njang hnoi, lueic nyei mienh hnangv nor. Ih hnoi mbuo mv zuqc zoux duqv lorqc, zuov taux njang hnoi, njang hnoi mv zoux, zuov taux mbu'ziex hnoi baac zuov jienv mingh. Ninh mbuo mv daan jaiv sin orqc, lueic nyei mienh hnangv, mv baac lueic nyei mienh aeqv, ninh mbuo guaix mienh. Weic naaiv weic wuov orqc, ninh mbuo nqemh naaiv nqemh wuov. Lueic nyei mienh aeqv, kungx buatc maaih ga'naaiv dangv fai buatc ninh mbuo piatv nyei sic, ninh mbuo mv buatc qangx. Maaih camv nyei mienh ninh mbuo buatc ndaamv-zaanv wuom buangv, mv buatc orqc, ninh mbuo buatc ndaamv-zaanv wuom kungx, mv buatc ndaamv-zaanv wuom buangv nyei mienh. Ninh mbuo kungx hnangv nor buatc hnangv nyei. Naaiv mbuo zuqc mangc, ninh mbuo nqemh naaiv nqemh wuov lueic mienh mv daan hnangv orqc, buatc ga'naaiv dangv mv zeiz buatc ga'naaiv benx qangx. Jienh nyei mienh naaic ninh mbuo kungx buatc qangx. Lueic nyei mienh nor ninh mbuo gorngv maaih sienh haeqv ninh mbuo, jienh nyei mienh mingh daix sienh. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo buatc taux, mbuo buatc taux ninh mbuo lueic juoqc setv naaic, lueic nyei mienh orqc, ninh mbuo guangc ziangh hoc, ninh mbuo guangc qaqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, zoux gong ndaanh nyei mienh caux zoux mietc nyei mienh benx doic. Se gorngv mbuo yangh ndau suo mv suo zoux gong ndaanh nyei mienh, gorngv caux mietc mienh nyei mienh zoux doic. Cong-Mengh Waac 18 zaang 9 yiemc, lueic naaic mv daan guangc ziangh hoc, lueic zoux sic donx, zoux gong ndaanh, yangh jauv zoux sic hnangv. Mbuo buatc zinh ndaangc mienh gox mienh mbuo gorngv jai butc wuon wuov nyungc aqv. Hnangv nor sou soux nyungc ga'naaiv naaic, nyungc mienh naaic ninh gorngv beiv taux Cong-Mengh Waac gorngv ninh mbuo caux zuqc mietc nyei mienh zoux doic dongh nyungc mienh. Mbuo caux daaih heuc ninh mbuo zoux nyungc, mbuo yangh jauv donc gorx haaix jangx butv baengc nor nyungc aqv. Meih gengh butv baengc yangh jauv donc duqv mv zeiz nor, mbuo zoux sic siepv deix. Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo nyei orqc, lueic mienh naaic hnangv nor ninh gorngv taux lueic mienh ninh mbuo guangc ninh mbuo ziangh hoc. Lueic nyei mienh orqc, laaic duqv ganh se guai, zien orqc ganh se hngongx, mv baac ninh mv hiuv duqv orqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mienh lueic mienh ziux ganh nyei m'zing mangc, ninh maaih cong-mengh gauh camv siec dauh, siec dauh dau duqv horpc nyei mienh. Cong-Mengh Waac Sou 26 zaang 16 yiemc, lueic mienh maaih lamh gorngv gorx, mbuo gorngv haaix nyungc ninh mbuo maaih lamh dau nzengc. Maanc toix ninh mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nyungc hnangv Ging-Sou gorngv ninh mbuo hngongx gorx, mv baac ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo gauh guai siec dauh mienh. Siec dauh naaic maaih leiz gorngv dunh yunh nyei aqv. Siec naaic dunh yunh orqc. Siec dauh mienh ninh mbuo gorngv duqv horpc gorx, ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv baac mbuox mv dauh mienh lueic mienh, ninh maaih waac dau nzengc nyungc mienh. Heuc mienh mingh hoqc Ging-Sou nyei waac, o, yie mv kungx. Mingh yie maaih naaiv zoux, maaih wuov zoux, maaih nyungc zuqc zoux, maaih nyungc zuqc zoux, maaih nyungc zuqc maaih hnangv haih mingh, naaiv maiv qangx, naaiv maiv qangx wuov. Yie mv zuqc saauv muonc, mbuo ganh haiz jiex mbuo hiuv duqv nyei orqc. Lueic nyei mienh aqv, mv daan naaic laaic duqv ganh gauh guai hnangv orqc, mv baac hngongx nyei sic naaic hnangv nor. Zuqc maaih dorngx gorngv Ging-Sou naaic maiv maaih yietc nyungc, mbuo doqc Ging-Sou mienh orqc, yie gorngv mbuox, Ging-Sou naaic maiv maaih yietc nyungc longx nyei gorngv taux lueic nyei mienh. Mv maaih yietc nyungc. Mbuo doqc yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, mv maaih yietc nyungc gorngv taux lueic nyei mienh. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz zeix baamh mienh daaih bun ninh mbuo lueic. Tin-Hungh zeix baamh mienh daaih maaih mouz deic nyei. Lueic zoux gong se doix-dekc taux Tin-Hungh nyei mouz deic. Zoux gong se mv zeiz mbuo muangx longx naaiv orqc. Zoux gong se mv zeiz gorngv orqc, nzunc nzunc zoux gong naaic bietv nyaanh nyei gong. Maaih deix mienh gorngv, o, yie gox mv zoux gong, hnangv nor gorngv zuqc yie fai? Se gorngv mbuo jienh diuh nyungc gong orqc, mbuo zungv horpc zuqc jorm hnyouv gormx fungc aqv. Lueic naaic ninh mv zoux gong naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei mouz deic. Zoux gong naaic haaix gorngv mv zeiz gorngv mbuo buatc taux weic duqv nyaanh hnangv. Maaih deix mienh gorngv, o, laaix Aa^ndam Haawaa mbuo zoux liuz zuiz, ninh mbuo sai zuqc zoux gong kouv, mv zeiz orqc. Zoux gong naaic mv zeiz weic zuqc zuiz. Weic zuiz mbuo zoux gong gauh kouv deix, mv baac ndaangc zoux zuiz ziangh hoc Tin-Hungh daaih paaiv Aa^ndam orqc. Ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hiuv duqv nzengc saeng-kuv nyei mbuox nyei fai? Yiem naaiv maaih haaix dauh hiuv duqv nzengc saeng-kuv nyei mbuox orqc? Aa^ndam tengx saeng-kuv cuotv mbuox, maaih eix leiz gorngv ninh gengh zoux gong kouv gormx fungc aqv. Mbuo baamh mienh orqc, ih zanc mbuo zungv hoqc ziex hnyangx mbuo zungv mv hiuv duqv nzengc saeng-kuv nyei mbuox. Aa^ndam oix zuqc hnangv nor zoux gong kouv orqc, liuc leiz taux deix dorngx. Zoux gong naaic mv zeiz gorngv weic zuiz, mv baac weic zuiz mbuo zuqc zoux gong kouv. Mv baac Tin-Hungh zeix Aa^ndam daaih orqc, paaiv ninh zoux huingx nyei gong. Mbuo buatc taux ganh zuangx ganh duqv nyanc, bun zoux gong nyei qaqv maaih jaax-zinh. Mbuo buatc mbuo ganh zuangx daaih mv gunv haaix nyungc baac mbuo a'hneiv gorqv nyei seix zuangx duqv buo zungh fanh ziu yie mv nyanc, weic zuqc maaih deix dorngx gaeng nyau liuz yie mv doic nyanc, yie mv nyanc orqc. Nyei seix daaih hnangv nor daaih gorngv zaqc mbuox mbuo orqc, mienh bun buo zungh fanh ziu yie zuangx jienv nyei biauv, maaih deix dorngx gaeng bun mienh gaeqv nzengc, yie mv longc yaac. Liuz nor ih zanc bangc mienh zoux fanh ziu daaih bun mbuo nyanc hnangv. Mv horpc hnangv nor lorqc, mv baac hnangv nor weic zuqc maiv doic zuangx orqc. Mv baac yie gorngv eix leiz mv baac se gorngv meih ganh zuangx guaa daaih meih ganh nyanc guaa naaic gengh haih kuv gormx fungc aqv. Meih zuangx biauv daaih meih ganh nyanc biauv naaic gengh haih kuv gorngv weic zuqc meih ganh qaqv, meih njiec qaqv zuangx daaih, meih fuqv wuom, meih longc hnyouv gorx zoux mv deix orqc. Mv gunv gorngv laaih jaaix orqc, gengh jaaix gorx ih jaax hnoi orqc, heuc laaih jaaix. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv mienh biaux deic-bung gorx hiaamx jienv ndau nyim cuotv daaih heuc laaih jaaix hnangv naaic, mbuo nyanc tengx mbuo sin orqc. Mv baac mienh gorngv naaic laaih jaaix. Ih gitv lungh ndiev orqc, weic zuqc ga'naaiv jaaix daaih, laaih jaaix gengh gauh jaaix jiex orv orqc, yiem mbuo deic-bung naaic. Mbuo haaix dauh gorngv zeiz orqc, maaiz orv yietc ndunh corc mv ndongc laaih jaaix yietc ndunh ih zanc naaic. So gengh benx laaih jaaix. Mbuo zaah taux zoux gong yiem Meiv Guoqv deic-bung orqc, zaah taux jienh zoux gong yiem Meiv Guoqv deic-bung. Ninh mbuo gorngv, jiex gorngv taux ninh mbuo zaah taux ninh gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic benx lueic jiex deic-bung yiem naaiv lungh ndiev. Ninh mbuo zaah taux zoux gong ninh gorngv ziepc gouv nyei biei gouv yiem Meiv Guoqv deic-bung fai gorngv 40% population yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo mv zoux gong. Maaih leiz gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor maaih 100 laanh mienh nor maaih 40 laanh mienh mv zoux gong, maaih 60 laanh mienh zoux gong hnangv. Mv longc qaqv orqc, ninh mbuo mv longc qaqv zoux gong, maaih deix mv maaih qaqv zoux gong lorqc, mv baac ninh mbuo mv longc m'nqorngv-famv zoux gong yaac fih hnangv nyei. Maaih mienh gorngv orqc, o, yie nyei maengc, yie oix lueic sueih yie lueic. Meih guaih njaaux taux nor hoc dauh caux nyungc. Mv baac Ging-Sou gorngv orqc, Mbuo nyei maengc se maiv zeiz mbuo nyei. Weic Yesu zeix mbuo daaih, ninh longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Ninh mv daan hnangv oc, ninh mv zeiz daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo zoux lueic nyei mienh. Oix lueic sueih yie lueic nyei maengc mv daaih gorngv taux yie. Sorng mbuo gorngv mbuo nyei fu'jueiv oix lueic se benx mbuo yueic mv daaih gorngv taux ninh mbuo, mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo piatv mi'aqv oc, weic zuqc mbuo yungz ninh mbuo ndongc naaic kouv, mbuo fu oix ninh mbuo lueic. Yie gorngv mbuo nyei dorn oc, meih mv gunv haaix nyungc baac Janx heuc meih, meih zoux, meih zoux. Lungh njang yie mbuo nyie, meih zuqc nyie. Meih mv gaengh zuqc zoux gong nziouv jiez sin daaih tengx baeng deix miev. Weic zuqc meih zuqc nyanc yiem biauv, meih zuqc longc cing youh dapv yiem biauv, meih zuqc qiemx domh mienh tengx meih. Meih hnamv gaax, meih oix bun mienh nyungc zeiv oc, cuotv nyei dorn zoux mbuo nyei laangh oc, meih oix bun ninh benx lueic nyei laangh fai? Nyei sieqv zoux mbuo nyaam, mbuo oix longc lueic nyei nyaam fai? Mv zeiz oc. Hnangv nor mbuo nyei sieqv, mbuo nyei dorn oc, yaac fih hnangv nyei, fih hnangv nyei bun taux weic mbuo sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv ninh gorngv maaih mienh hnangv nor gorngv liuz, maaih mienh zoux hnangv nor gorngv, mbuo ganh nyei maengc mbuo ganh zoux hnangv nor zoux. Mv baac sienx Yesu mienh mv zeiz hnangv nor. Ninh heuc mbuo mv dungx lueic, oix zuqc jienh. Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx guangc ziangh hoc, longc duqv horpc ziangh hoc. Maaih mienh guangc ziangh hoc, guangc Tin-Hungh ceix bun ninh mbuo nyei fuqv banh zeic. Ninh mbuo lueic mv zoux. Jangx jienv oc, yie gorngv gong, yie mv zeiz gorngv kungx gorngv taux zoux gong bietv nyaanh nyei gong. Yie gorngv taux nyungc-nyungc gong dongh mbuo haih zoux nyei weic Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv hnangv oc, liemh nyanc liemh hopv mbuo zuqc zoux weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Naaic benx gong nyei oc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux da'nyeic nyungc. Mv daan hnangv, yie bun mbuo mangc taux lueic nyei jaax-zinh naaic gengh hiev gormx fungc aqv. Lueic naaic oc, mbuo buatc taux lueic zoux bun mienh naaic jomc ga'naaiv. Mbuo muangx longx oc. Lueic naaic zoux bun mienh jomc ga'naaiv, jomc hnyouv qaqv, jomc lingh wuonh. Naaic hnangv nor, Cong-Mengh Waac 6 zaang 6 yiemc taux 7 gorngv, mienh lueic mienh aah, meih mbuo zuqc zaah mangc nziouv. Hnamv taux nziouv zoux yiem mbuo maaih cong-mengh. Nziouv ninh mv maaih bieiv oc, mv maaih jien, mv maaih haaix dauh gunv ninh mbuo. Mv baac nqaai gorngv ninh mbuo liuc leiz ziangx hopv nyei, mienh gaatv gengh zuangx coc ninh mbuo nyanc nyei. Nziouv ninh mbuo hiuv duqv ndaam bieqc kuotv weic zuqc duih mbiungc daaih nor torngx zuqc ninh mbuo daic aqv. Mv maaih haaix dauh zuqc mbuox ninh mbuo zoux aqv. Ninh mbuo ganh zoux. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mv zuqc zanc-zanc mienh gorngv mbuox mbuo gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc. Mienh lueic mienh aah, ninh gorngv oc, meih oix zuqc bueix taux haaix zanc? Oix m'njormh taux haaix zanc cingx jiez sin daaih? Aengx bueix dangh, aengx njormh dangh, mbuo gorngv copv jienv buoz njormh dangh. Ging-Sou ninh gorngv, corc meih hnangv nor zoux nor, dangx donx nyei jauv daaih hnangv mienh dorh jienv wuoqc ginc daaih taux. Lueic nyei mienh mv daan gorngv ninh mbuo mv zoux gong jomc ga'naaiv oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo gorngv taux lueic maaih deix gorngv yie mv zoux gong lueic daaih jomc ga'naaiv mv zeiz oc. Sienx Yesu mienh naaic lueic naaic, ninh mbuo zuqc haaix nyungc oc? Lueic mv oix ceix hmuangv doic, jomc hnyouv qaqv. Mbuo buatc ih jaax maaih camv nyei ninh mbuo lueic mv, hnyouv qaqv, jomc hnyouv qaqv, lueic mv oix caux Ziouv jiu tong liuz, lingh wuonh mv wangc siangx, jomc hnangv nor dorh hmuangv doic. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, jomc naaic mv zeiz ga'naaiv hnangv. Maaih mienh maaih ga'naaiv camv gorx, ninh mbuo jomc ninh hnyouv qaqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, nyanc ndie-nzauh naaic, mbuo saauv mv hingh aqv yiem mbuo deic-bung naaic. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih hnyouv qaqv. Lueic oc, zoux bun hmuangv doic naaic ninh mbuo zuqc nyaiv oc. Lueic naaic hnangv nor. Cong-Mengh Waac 10 zaang 5 yiemc, guai nyei dorn taux nqaai gorng siou cunh-gaeng, mv baac gaatv nyei ziangh hoc bueix m'njormh nyei dorn se zuqc nyaiv nyei dorn. Cong-Mengh Waac Sou 10 zaang 5 yiemc. Lueic nyei mienh naaic zoux bun hmuangv doic zuqc nyaiv. Cong-Mengh Sou 10 zaang 26 gorngv, paaiv mienh lueic mienh mingh zoux haaix nyungc weic paaiv ninh wuov deix, ninh se hnangv wuom-sui bun nyaah njienx yaac hnangv douz-sioux bieqc m'zing. Douz-sioux yiem mbuo laangz oc, haaix zanc zieqc jienv mbuo laangz bieqc mbuo nyei m'zing gengh haiz kouv gorx. Wuom-sui naaiv yie hopv duqv sui jienv oc. Sui gorx yie sipv jienv nyei nyaah njienx gorngv fai nyanc deix ga'naaiv sui zungv nyaah njienx aqv. Mv baac mbuo hopv wuom-sui nor hopv liuz mangc gaax, lueic nyei mienh naaic bun bangc nyei mienh zuqc nyaiv. Bangc nyei mienh yaac bangc mv zuqc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo lueic. Ging-Sou gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Meih bangc lueic mienh gorngv, tengx yie zoux naaiv oc, laengz liuz hitv dangh lueic mv daaih tengx meih zoux. Liuz meih bangc mv zuqc ninh mi'aqv. Lueic mienh laengz jienv gorngv mingh naaiv mingh wuov, zoux naaiv zoux wuov, aav dangh mv zoux. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, se gorngv mbuo bangc ninh nor, bangc paaiv nyei lueic mienh, zorqv mbuo gorngv heuc ninh zoux naaiv zoux wuov, paaiv ninh zoux liuz nor, ninh mv zoux nor, mbuo hiuv duqv oc, naaiv hnangv douz-sioux zuqc m'zing, o, gengh kouv gorx hoic mbuo ganh, nyaah njienx gorngv fai hoic mbuo ganh aqv. Naaiv naaic jienv nyei oc, jangx jienv. Lueic naaic bun hmuangv doic zuqc nyaiv. Lueic nyei mienh oc, maiv haih buangv hnyouv. Ging-Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Waac 13 zaang da'feix gorngv, mienh lueic mienh cei yaac maiv haih duqv haaix nyungc. Mv baac mienh jienh mienh ziux ninh mbuo oix nyei duqv buangv hnyouv. Lueic naaic, mbuo muangx longx nor, ninh mbuo zaah taux naaic, lueic luv ganh nyei maengc. Lueic luv ganh nyei maengc. Lueic se nimc ganh nyei ziangh hoc caux qangx. Lueic naaic hnangv nor. Meih lueic daaih nor, meih luv meih ganh nyei maengc. Meih lueic daaih nor, meih lueic nimc meih ganh nyei qangx. Horpc zuqc maaih qangx zoux, mv baac meih lueic daaih meih mv zoux, meih piatv qangx mi'aqv. Ganh lueic, ganh lueic luv ganh nyei maengc, zoux bun ganh zuqc nzauh. Zuqc nzauh nyei mienh ninh mbuo ndortv hnyouv, ndortv hnyouv nyei mienh ninh mbuo lueic. Zoux, mbuo zuqc mienv nyei hungh longc lueic nyei koux daaih kuangx mbuo. Zoux lueic nyei nouh oc, wuov zanc hnoi hnangv Cong-Mengh Waac 12 zaang 24 yiemc nor. Mv baac Ging-Sou gorngv mienh jienh mienh nyei buoz duqv gunv, mv baac mienh lueic mienh nyei mienh zuqc zoux nouh. Mbuo buatc taux lueic naaic mbuo gengh kouv nyei zuqc zoux nouh. Mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc zoux haaix nyungc weic zuqc mbuo lueic. Lueic nyei mienh naaic mbuo buatc taux lueic nyei mienh naaic caux zaeqv naaic ninh mbuo nitv doic. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv, mbuo buatc taux jangx jienv oc, hnangv yie gorngv nor mbuo muangx longx nor, jangx jienv mv zeiz laanh laanh jomc nyei mienh se lueic. Mv zeiz laanh laanh jomc nyei mienh se lueic, mv baac camv nyei lueic nyei mienh naaic ninh mbuo jomc ga'naaiv, ninh mbuo jomc hnyouv qaqv, jomc lingh wuonh nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo buatc taux mienh jomc weic lueic. Mv zeiz gorngv weic ninh mbuo mv maaih qangx zoux gong fai gorngv mv maaih qangx, mv maaih banh zeic. Hnangv yie gorngv Meiv Guoqv deic-bung ninh gorngv 40 gouv mienh ninh mv zoux gong. Meiv Guoqv ninh mbuo zaah gorngv yiem lungh ndiev oc, Meiv Guoqv deic-bung lueic jiex nyei deic-bung. Mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh naaic mv zeiz hnangv nor oc. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo buatc taux ganh nyungc nyei mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Hnangv gorngv nor jienv nyei, hnangv nor yie kuinx mbuo oc, da'nyeic nyungc maiv dungx lueic. Maiv dungx lueic, maiv dungx bun mienv nyei hungh longc lueic nyei koux kuangx mbuo. Lueic mv zoux gong oc. Hnangv gorngv gong naaic mv zeiz dongh kungx duqv nyaanh nyei gong. Maaih deix yie gorngv heuc mbuo mv duqv zoux gong hnangv, weic zuqc mbuo zoux gong camv jiex ndaangc mingh, mv maaih ziouc caux mbuo hmuangv doic. Yiem mbuo jiu-baang mv baac yie gorngv eix leiz naaic, lueic mv zoux gong naaic, gong naaic mv zeiz kungx dongh wuov nyaanh nyei gong, lorz nyaanh nyei gong. Gong se nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei. Ei Ging-Sou hnangv nor, gong se nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaic benx mbuo nyei gong, nyanc hnaangx hopv nyei gong. Sienx Yesu mienh oc, oix zuqc jangx jienv oc, Tin-Hungh njoux mbuo, bun mbuo zoux kuv sic. Tin-Hungh zeix mbuo daaih njoux mbuo oc, bun mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux gong mienh. Tin-Hungh nyei buoz, Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic. Ninh hnangv nor gorngv oc, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix bun mbuo zoux nyei kuv sic. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'ziepc yiemc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang ninh gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo zic duqv bietv duqv Tin-Hungh njoux mbuo daaih. Mv baac Tin-Hungh njoux mbuo daaih bun mbuo zoux kuv sic, bun mbuo zoux gong nyei mienh, zoux weic Tin-Hungh nyei gong nyei mienh. Hnangv jaax daaih jienv gorx naaic ninh gorngv, meih dorh kuv fienx mingh cunv dangh mienh naaic, haaix dauh yaac haih zoux nyei. Meih tengx mienh daux gaux, haaix dauh yaac haih zoux nyei. Meih buatc mienh, meih gorngv waac longx deix orn ninh mbuo hnyouv, haaix laanh mienh yaac haih zoux nyei. Naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc zoux kuv sic weic Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc Singx Lingh yienc mbuo nyei maengc daaih. Hnangv dauh janx gorx jaa ninh gorngv zingh ginx bun mbuo muangx nor oc. Weic zuqc zinh ndaangc ninh hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mienh dorh kuv fienx daaih ninh zoi guangc mingh. Mv baac ninh hiuv duqv kuv fienx daaih, ninh dorh kuv fienx mingh bun mienh. Mienh mv muangx, mv baac ninh nyei gong naaic douc kuv fienx bun mienh. Baulo gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'faam zaang 23 taux 24 yiemc ninh gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc, Tin-Hungh nyei gong dongh naaiv, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh. Mv gunv haaix nyungc meih zoux baac, meih zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh nyei mienh siou nyei jaa-dingh zoux nyei zingh nyeic, weic zuqc meih mbuo fu-sux wuov dauh se Ziouv Giduc. Maiv gunv haaix nyungc mbuo zoux baac, haaix nyungc gong mbuo zoux baac, se gorngv meih mbuo zoux weic Tin-Hungh, mbuo duqv nzipc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo zoux bietv nyaanh, mv daan gorngv mbuo duqv nyaanh, mv baac mbuo duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, weic zuqc mbuo yiem naaic zoux dang, zoux njang, zoux nzauv, yiem naaic laapc jienv waaic sic. Yiem norm dorngx poux naaiv oc, maaih deix mienh maaih ziex nyungc huv nyei dorngx. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yiem norm poux zoux gong naaic, mbuo zuqc zoux dang njang, mbuo zuqc zoux nzauv laapc waaic nyei sic. Mv zeiz gorngv sienx Yesu mienh mingh taux wuov caux jienv orqv nyei za'naaiv huv caux jienv mingh fih hnangv, mv zeiz oc. Hnangv nor mbuo piatv mbuo mouz deic mingh naaic zoux gong. Mbuo mingh naaic zoux gong naaic mv zeiz oc, weic zuqc mbuo zoux gong doic yiem naaiv baamh gen maaih camv gorngv mv sienx Yesu. Mv sienx Tin-Hungh oc, mbuo mingh taux naaic deix baav maaih qangx mbuo longc nzuih gorngv kuv fienx. Mv maaih qangx mbuo zuqc longc mbuo nyei maengc ziangh kuv fienx gorngv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux gong yiem mv norm dorngx. Mbuo mv zeiz zuotc jienv mbuo nyei gong-doic zoux bun Tin-Hungh mbuox mv duqv njang-laangc. Weic naaiv oc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux weic Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc mbuo fioux dorngx, buangv hnyouv fioux weic Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux gong heuc ndie-sai biauv, buangv hnyouv zoux weic Tin-Hungh. Mv gunv gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc oc, mbuo zoux weic Tin-Hungh, mv zeiz weic mienh. Zeiz lorqc, mv buonc janx-ziouv cingv mbuo daaih zoux, mv baac zien mbuo nyei Ziouv naaic Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv daan gorngv duqv zipv zinh nyaanh gong-zinh, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei. Sienx Yesu mienh oc, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei gong naaic, mv daan gorngv mbuo nyanc hnangv oc, mv daan gorngv mbuo duqv nyaanh duqv nyanc, mv baac mbuo zoux nyei naaic weic mbuo zoux nyei gong oc, mbuo buatc taux nyei oc, zoux dang zoux hmuangx ziux liuz mbuo duqv nyei zingh nyeic. Mbuo buatc taux, hnangv yie gorngv nor, yiem Cong-Mengh Waac 6 zaang 6 yiemc gorngv, mienh lueic mienh aah, meih oix zuqc zaah mangc nziouv. Hnangv yie gorngv nor, maaih camv nyei ninh mv hoqc taux nziouv lorqc. Ninh mv mangc taux nziouv, taux nziouv jauv oc. Cong-Mengh Waac heuc mbuo zaah mangc nziouv, zuotc nziouv nyei nyungc. Nziouv naaic, mbuo buatc nziouv naaic njaaux mbuo gorngv taux gorngv hnangv nor. Nziouv njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc mbenc yiem mbuo nyei maengc. Nziouv njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc liuc leiz taux houx nqaang nyei jauv nyei. Mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh taux houx nqaang nyei sic, mbuo zuqc liuc leiz taux houx nqaang nyei jauv. Ninh mbuo maaih camv nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo maaih camv nziouv naaic, ninh mbuo maaih camv ziangh hoc ninh ndaam ndui zunv ziepc kuotv. Maaih camv nyei ziangh hoc mbuo zuqc liouh jienv dongh mbuo mv maaih camv nyei ziangh hoc. Mbuo buatc oc, yiem Yosepv nyei ziangh hoc, 7 hnyangx maaih gaeng-zuangx longx, ninh mbuo siou jienv 7 hnyangx mv maaih gaeng-zuangx longx nyei ziangh hoc, ninh mbuo liouh jienv duqv nyanc hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo yaac zuqc hnangv nor. Mbuo maaih gong zoux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, mbuo maaih qaqv ziouc mbuo zuqc liouh jienv deix, liuz mbuo gox mbuo ziouc maaih duqv longc. Mbuo buatc taux nqaengc nyei Ging-Sou njaaux taux hnangv nor nyei. Cong-Mengh Waac 20 zaang 4 gorngv, mienh lueic mienh taux laih lingh nyei ziangh hoc ninh mbuo mv oix laih, taux siou ziangh hoc ninh mbuo mv duqv siou orqc. Naaic daaih hungh hec gorngv bun bieqc hnyouv. Taux zuangx mv zuangx, taux siou fai duqv siou. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix mbuo nyei hnyouv yiem mbuo. Hnangv camv nyei mbuo sienx Yesu mienh mbuo siou jaaix yiem haaix mbuo nyei maengc naaic, siou jaaix yiem wuov tin-dorngh dongh mv maaih janx-zaqc, mv maaih mbiauh-loc, mv maaih haaix nyungc haih nimc nyei fai? Fai mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen mbuo daic mv haih dorh duqv haaix nyungc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, nduqc nyungc mbuo haih dorh duqv naaic, dongh mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv dongh sienx Yesu ninh mbuo daic mingh, ninh mbuo haih caux mbuo mingh tin-dorngh, nduqc nyungc dongh naaic hnangv. Cuotv liuz naaic mv maaih haaix nyungc mbuo haih dorh duqv mingh tin-dorngh. Mv gunv mbuo nyei cie ndongc haaix yaauc mbuo yaac mv haih dorh. Mbuo nzuonx seix mingh mv lauh buatc ndau cie huv dorngx wuov jiex nzingx nzengc. Mbuo biauv ndongc haaix yaauc oc, mbuo nzuonx seix mingh lauh deix mbaang nzengc, mbuo cenv daaih gomv dieh doic. Yie gorngv nyei eix leiz oc, nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv caux mbuo naaic lingh wuonh nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, Cong-Mengh Waac Sou 26 zaang 13 yiemc taux 16 gorngv, mienh lueic mienh gorngv maaih sienc. Mienh lueic mienh mbuo jaiv sin oc. Yiem jaai-horngc mbuo hiuv duqv mv maaih sienh, mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv duqv jaiv sin gorngv daaih zoux taux Tin-Hungh nyei jauv nyei, gong nyei jauv oc. Mbuo gorngv haaix nyungc baac, mbuo borqv mv dauh zoux maah, wuov dauh zoux maah, heuc mv dauh zoux maah. Mbuo duqv nzaeng jienv zoux nyei Tin-Hungh gong naaic, nzaeng longx nyei nzaeng oc. O, jiu-baang oix zuqc qiemx zuqc haaix nyungc zoux, mbuo zungv mangc duqv daaih nzaeng jienv mbuo oix zoux ndaangc aqv. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv oc, jienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv haaix nyungc janx cingv gorx mbuo oc, mbuo mv duqv cingv nor mbuo lueic camv nyei. Yiem mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc janx cingv gorx zoux gorx waaic mbuo nyei fingx mingh. Janx cingv gorx mbuo liuz waaic mbuo fingx, tongx nimc diex maac janx cingv gorx waaic mbuo nyei fingx mi'aqv. Weic zuqc janx hnangv cingv oc, jangx jienv oc, gong naaic mv zeiz kungx duqv nyaanh nyei gong. Nyungc-nyungc zoux nyei gong weic Ziouv se benx gong. Yaac zuqc bieqc hnyouv gorngv maaih deix mienh gengh mv haih zoux gong. Ninh mbuo maaih zien baengc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo dangv jienv ninh mbuo mv haih zoux gong, ninh mbuo sin gengh mv haih zoux. Ging-Sou yaac mv zeiz gorngv taux naaic gorngv gengh sin maaih baengc mv haih zoux gong deix, mv baac gorngv dongh haih maaih qaqv zoux gong nyei. Bieqc hnyouv taux naaic nyungc oc, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc gong naaic weic Tin-Hungh. Naaic mbuo mv ndortv yietc nyungc oc, zoux Tin-Hungh gong naaic. Yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox mbuo zungv ndortv. Wuom naaic mingh taux haaix norm deic-bung baac mienh zungv bun meih nyei. Zoqc deix camv deix ninh mbuo zungv bun meih nyei. Weic Tin-Hungh nyei mbuox mbuo zungv ndortv. Hnangv nor nor, nyungc-nyungc gong mbuo zoux weic Tin-Hungh naaic mv ndortv. Weic naaiv mbuo nyei hnyouv oix zuqc jienh, oix zuqc bangc Singx Lingh qaqv hnangv Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie Saengv jiu-baang ninh gorngv, zoux kuv sic zoux gong oc. Sic naaiv gong, zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv meih mbuo maiv tuix nor, taux ziangh hoc meih mbuo ziouc maaih siou-seng. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh, lengc jeiv oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv nyei wuov deix. Gaa^laa^tie Sou 6 zaang 9 yiemc, 10 yiemc. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei jiu-baang mienh, haaix nyungc maaih qangx mbuo oix zuqc tengx doic aqv. Mienh hiuv duqv mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor. Hnangv nor se gorngv yiem mbuo jiu-baang nor, mienh nzuonx seix oc, cuotv liuz meih buatc jienv ndie-sai biauv, meih zuqc mingh. Mv zeiz gorngv zuqc mingh hnangv oc, ei Ging-Sou naaic meih zuqc mingh nyei. Corc meih buatc jienv ndie-sai meih mv haih dongz nor, meih mv haih mingh hnangv oc. Mv zeiz mienh maaih nduqc nzunc yiem ninh mbuo maengc hnangv. Maaih nduqc nzunc dongh ninh qiemx zuqc nyei maengc. Dieh nyungc naaic maaih ziex nzunc nyei oc. Meih mv mingh nzunc yaac mv benx haaix nyungc, mv nzunc naaic ninh mv benx haaix nyungc. Ninh maaih dieh nzunc nyei. Mv baac nzuonx seix naaic yietc nzunc hnangv. Se gorngv meih sienx Yesu mienh meih mv mingh taux, yiem mbuo ganh nyei jiu-baang oc, mv zoux kuv sic. Maaih gorngv dieh nzunc maaih qangx zoux fai oc? Maaih, ninh gorngv jienv mbuox mbuo zoux kuv sic mv dungx namx hnyouv. Se gorngv tuix bouc, meih zuqc maaih siou-seng. Hnangv naaic, maaih qangx oix zuqc zoux kuv sic lengc jeiv sienx Yesu mienh, lengc jeiv juangc jiu-baang nyei mienh bun mbuo mangc taux. Jiu-baang naaic benx yietc norm mbiuv naaic, wangc siangx jiu-baang naaic maaih nyungc tengx oc. Gorngv taux naaic mbuo gengh japc mv japc tengx aqv. Naaiv yietc nyungc mbiuv bun taux mienh mangc taux oc. Ging-Sou ninh gorngv, maiv gunv zoux haaix nyungc, oix zuqc buangv hnyouv zoux hnangv zoux weic Tin-Hungh, maiv zeiz zoux weic mienh. Meih mbuo hiuv duqv meih mbuo oix nzipc Ziouv weic ninh siou nyei jaa-dingh nyei zingh nyeic. Meih oix zuqc fu-sux wuov dauh se Giduc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 23 taux 24 ninh gorngv, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc duqv zoux weic mienh. Zoux weic mienh, mienh mv buatc mbuo zoux mbuo ndortv hnyouv oc. Mv baac zoux weic Tin-Hungh ninh zanc-zanc buatc yie mbuo mv ndortv hnyouv. Haiz gorngv nor, yie gorngv taux pang nor maah, meih ding norm ding, meih hnamv daaih Tin-Hungh mv buatc meih, mienh mv buatc meih lorqc. Deix baav yie juix bun jiu-baang mbuo buatc nyei oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc meih zoux nyei. Meih siou jaaix naaic mv gauh jaaix jiex zoux weic Tin-Hungh naaic. Haaix nyungc mbuo haih zoux naaic, mbuo jiu-baang naaiv maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux nyei oc. Gingx mbuo yaac zuqc yienc. Wuov ndiev bieqc gaengh mbuo buatc mbuo nyei jiu-baang nyei yienx wuov oc, mbuo nyei baaic fai mbuo nyei yienx wuov oc, yaac loz haic aqv. Zinh ndaangc mbuo maaiz, mbuo bieqc naaiv dauh 20 hnyangx jiex daaih mbuo maaiz, 22 hnyangx jiex daaih mbuo maaiz an jienv janx-zaqc nimc mingh. Liuz nyei janx-doic gorngv, mbuo mienh mv maaih zinh nyaanh oc, korv-lienh mbuo nyei. Ninh longc ziex laaic lauh, ninh ganh waac, ninh ganh fiev, ninh ganh zoux daaih, ninh ganh maaiz ndiangx, ninh ganh zoux daaih bun mbuo, tengx mbuo ding jienv wuov ndiev oc. Mv baac ih zanc zorngv mbuo niouv qiex jiez ndiev oc, mbiungc liemh gorx ndiangx naaic latv nzengc aqv. Meih muoqv naaiv haih ndutv oc. Mv lauh mbuo zuqc longc, yie mingh taux norm dorngx yie buatc janx zoux daaih, ninh longc hieqv zoux daaih oc. Longc hieqv zoux daaih nor, mbuo zoux jienv nzunc nor, meih mv zuqc zoux haaix nyungc oc, meih mv zuqc zanc-zanc mingh zorc. Hieqv naaic ninh mbiungc liemh mv benx haaix nyungc. Maaih ziex nyungc nyei mbuo haih zoux oc. Maaih ziex nyungc qangx mbuo haih zoux. Mbuo buatc taux naaic mbuo gorngv, Ei, naaic longx nyei, zoux haaix nyungc oc? Sorng mbuo an jienv yienx jiex naaic oc, mienh niouv jienv qiex jiez jauv, mienh jangx taux gorngv, O, norm jiu-baang naaic hnangv nor, ninh mbuo buatc taux naaic, buatc taux mbuo mienh, buatc taux haaix nyungc, liuz bun ninh mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo sienx nyaanh ninh mbuo niouv jienv cie yietc hnoi naaic, mbuo hiuv duqv maaih ziex cie niouv jiex naaiv buatc nyei. Maaih ziex dauh janx ninh mbuo buangh buatc liuz naaic, ninh mbuo njiec daaih ninh buangh taux, ninh mbuo naaic taux. Yie gorngv nyungc-nyungc faix-fiuv sic hnangv mbuo gorngv, gorngv joux waac zungv haih orn duqv mienh hnyouv, buatc naaic naaic yaac tengx duqv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo haih cuotv hnyouv daaih mbuo, hnangv yie gorngv lorqc, mbuo ganh jorm hnyouv mbuo ganh zoux cuotv nyei. Yie gorngv eix leiz naaic, mbuo buatc kuv sic naaic mbuo zoux aqv. Mbuo jangx jienv naaiv oc, maiv maaih yietc nyungc oc, maiv maaih yietc nyungc mv funx gorngv benx Ziouv nyei gong. Nyungc-nyungc mbuo zoux weic Ziouv naaic benx Ziouv nyei gong, mv zeiz kungx bietv nyaanh nyei gong. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux naaic zuqc weic Ziouv. Yesu mienh mbuo zuqc muangx Baulo kuinx nyei waac. Ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Nyungc-nyungc maaih lamh longc nzengc. Nzunc baav yie hnamv taux mbuo zoux naaiv maiv lamh longc nyei fai oc? Deix baav maiv lamh longc bun taux meih. Mv baac ndongc haaix maaih lamh longc bun taux Tin-Hungh nyei mienh, maaih dauh mienh yiem ganh norm dorngx nyei. Deix baav ih hnoi mbuo hoqc taux oc, mbuo jienh gorx nyei mienh, yiem mbuo nyei laangz naaiv mbuo jienh gorx oc, mv maaih nyungc taux mbuo ih hnoi hoqc duqv nyei haaix nyungc, weic zuqc mbuo jienh gorx, jienh gorx zoux gong, jienh gorx fu-sux Tin-Hungh, jienh gorx caux Tin-Hungh nyei jauv, jienh gorx lorz Tin-Hungh, jienh gorx caux Tin-Hungh jiu tong. Mv maaih nyungc orn taux mbuo nyei oc. Mv baac yiem dieh norm dorngx ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh ninh mbuo zuqc jienh jiez sin daaih. Oc, jienh oc, taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo zienh zaah taux ninh mbuo maengc, yie nyei maengc yie zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh daaih maaih lamh longc, maaih jaax-zinh, se yie nzuonx seix daaih maaih jaax-zinh nyei nyungc, maaih nzipc liouh nyei nyungc. Fai yie nzuonx seix ziangx mi'aqv, yie zoux nyei mv maaih lamh longc. Mv baac yie guangc ziouc camv gorx. Weic naaic maaih ziex nyungc dongh mbuo funx baamh mienh funx zoux nyei oc. Zorngv mbuo haih zaah duqv cuotv mbuo nyei ziangh hoc jaaix nor, mbuo guangc mv zoux naaic. Mbuo buatc nyei oc, yie dorh diux, mbuo hnoi mingh wuov jiex ndoqv oc, yie dorh diux nanv dangh hnangv, zungv diev mv duqv oc. Nyutc yuoqv diev mv duqv, zueiz jienv maiv mbiauz ngaatc diux diev mv duqv, goiv zoux haaix nziaauc hnangv. Mienh haaix dauh buatc taux naaic, ninh mbuo laaic duqv gorngv yie mbatc mbiauz mienh. Yie gorngv naaic yie goiv zoux daaih benx fangx hnangv. Mv baac nyei hnyouv naaic cingx mv mbatc oc. Da'yietv diuc jiu-baang mienh mbatc daaih bun gorx liuz, za'naaic jiex in mingh mv zuqc mbatc mienh bun nyanc. Hnangv naaiv gorngv liuz nor, daaih mv zeiz lorqc, mv baac zeiz nyei hnangv nor oc. Gengh nyanc mbiauz nyanc mv duqv ndongc haaix, mv baac jiu-baang lauh lauh bun dauh lauh bun dauh daaih daux gaux nyei oc, zoux sen daaih zoux nyungc bun mbuo daaih maaih nyanc nyei. Mv baac gauh jienv jiex naaic naaic, weic zuqc yie mv haih buatc nyei ziangh hoc yie zueiz jienv jiex ndoqv lauh nyei. Ziangh hnoi zueiz jienv jiex, corc ziangh hnoi zueiz jienv jiex ndoqv nor, yie haih dimv duqv ziex nyungc sou fai zoux duqv ziex nyungc fangx-nangh fai zoux duqv ziex nyungc nyei hnyouv yie hnangv nor hnamv oc. Yie gox jienv mingh, yie nyei ziangh hoc nangv jienv mingh aqv. Yie haih zoux duqv naaiv zoux duqv naaiv nzipc jienv liouh jienv nor bun dieh lorz dorngx mienh haih haiz kuv fienx. Nyei hnyouv yie hnangv nor hnamv oc, yie mv haih zueiz jienv jiex ndoqv sueih yie ganh liuz zueiz jienv jiex ndoqv bun nyutc pui. Yie mv haih hnangv nor hnamv deix nyei ziangh hoc hnangv nor nyei aqv, liuz daaih mv mingh oc. A'jang yie gorngv meih jiu-baang mbuo mbatc daaih bun nyanc liuz zoux yie lueic nor, naaic mv baac yietc nyungc hnangv nor lorqc, mv baac zien-zien sic mv zeiz hnangv nor. Zien sic naaic hnangv yie gorngv nor, nyei ziangh hoc naaic gengh yie buatc nangv jienv njiec jaaix jienv mingh aqv. Sienx Yesu mienh oc, setv mueiz waac, sienx Yesu mienh oc, mv dungx bun mienv nyei hungh, Saadaan, longc lueic nyei koux daaih kuangx mbuo. Mbuo mv haih zien-zien zaangc Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh se gorngv mbuo lueic. Lueic mienh mv zien-zien haih zaangc Tin-Hungh, haih fu-sux Tin-Hungh se gorngv ninh mbuo lueic. Mbuo weic zuqc mbuo lueic mienh mbuo guangc ziangh hoc. Mbuo mv maaih oc, mbuo mv haih zoux Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Se gorngv mbuo kungx nziaauc, kungx bueix, kungx jaiv sin, kungx piatv qangx naaic mbuo mv haih oc. Maaih deix mienh wuov korv-fiqv wuov piatv qangx oc. Yie gorngv, yie donv mbuo, yie kuinx mbuo jiu-baang mienh. Yiem mbuo jiu-baang mienh, yie saauv jienv maaih mbu'ziex laanh mienh ninh mbuo dingh mv zuqc zoux gong benx retirement. Yie saauv jienv ninh mbuo maaih mbu'ziex dauh mienh oc. Yie gorngv, se gorngv mbuo mv deix mienh yiem mbuo jiu-baang oc, yietc hlaax nyieqc bun yietc hnoi mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh, daaih naaiv buoqc zaangc dorngx, fioux dorngx, zoux nyungc zeiv bun Janx nyei jiu-baang mangc, zoux nyungc zeiv bun mbuo jiu-baang, mbuo fioux duqv camv gorx. Mbuo maaih biaa laanh mienh oc, mbuo nzaatv setv yietc hnoi nzaatv duqv yietc norm biauv. Mbuo japv miev yietc hnoi yietc maengx ndau. Mbuo zoux haaix nyungc baac dongh gong-bou heng, dongh mbuo haih zoux nyei, mv hoic mbuo nyei, mbuo haih zoux. Zorngv mbuo hnangv nor ginv daaih mbuo caangh laangh ziangx doic yiem mbuo jiu-baang, mbuo yietc hlaax nyieqc bun yietc hnoi Tin-Hungh. Mbuo hnamv gaax mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix camv. Yiem naaiv Ging-Sou ndau, gox nyei mienh maaih ziex dauh ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo benx guaav, ninh mbuo benx gox, ninh mbuo mingh jiu-baang zoux hnangv nor buoqc zaangc dorngx. Haaix dauh ninh gorngv, mv dauh mienh gox mienh gorngv, yie buatc Yesu yiem naaiv zuov lauh haic, yiem naaiv dorngx buoqc zaangc dorngx, buatc Yesu daic hnyouv nqaai aqv. Mv dauh gux gorngv, yie duqv horpc Yesu daic hnyouv nqaai aqv, m'zing duqv buatc liuz. M'deix guaav, m'deix gox mienh yiem wuov buoqc zaangc dorngx goux m'deix dorngx, fioux m'deix dorngx. Mbuo gox nyei mienh duqv gorngv yie gox haic liuz, yie mv haih zoux haaix nyungc lov, guangc nyei ziangh hoc zuov jienv nzuonx seix ziangh hoc. Maaih dauh ong, yie gorngv mbuox ninh duqv 90 hnyangx, yangh jauv yie zungv haih nzauh jienv ninh ndiqv zuqc ndorpc oc. Mv deix dorngx naaiv ninh taa sic fai gorngv nzaatv setv oc, ninh caa camv jiex wuov dauh mienh. Nzunc baav ninh taa gorngv ninh auv mv buatc ninh daaih taux lorz ninh, nzauh jienv ninh zoux haaix nyungc oc. Ziangh aanx yietc njongc mv baac mv duqv oc, weic zuqc ninh gox haic daaih, ninh tor faaux tor njiec naaic, yie mbuo dorh tongv mingh bun ninh zungv aqc bun yie mbuo nyei, gauh aqc deix haaix jangx oc, weic zuqc ninh zoux, yie mbuo zoux nor siepv gorx hnangv nor mingh oc. Ninh naaiv daaih njiec faaux daaih hnangv janx longc dienx zoux nor nyungc aqv. Mv baac ninh jienh gorx zoux taux ninh dangx qiex oc. Mv dauh ong naaiv hnangv nor. Nyeic hnoi maaih dauh ong mv baac dangx qiex hnangv nor oc. Ninh zoux taux ninh dangx qiex 90 hnyangx. Mbuo jiu-baang mbuo jangx deix haac, maaih dauh ong yie gorngv mbuox ninh oc, zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh ninh jiemc gorx oc. Ninh sienx Tin-Hungh daaih Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, liuz bun ninh maaih qangx gomv biauv daaih oc. Gomv biauv daaih ninh gomv ziex norm ziex norm Tin-Hungh ceix fuqv daaih oc. Liuz ba'hnyangx wuov jiu-baang, zinh ndaangc maaih hnyangx nor jiu-baang ninh kouv qiemx zuqc zinh nyaanh wuov oc. Ninh fongc horc norm biauv bun mbuo. Yie gorngv mbuox mbuo jangx deix haac, fongc horc norm biauv maaic bun jiu-baang. Norm biauv ninh gorngv yie bun jiu-baang nor, meih longc zoux haaix nyungc zoux nor, ninh maaic. Maaic liuz naaiv nqa'haav qiemx nyaanh, ninh gorngv, O, oix zuqc gomv ziex nyungc oc. Yie maaih nzong ndau mbuo longc aqv, yie fongc horc bun jiu-baang, bun nzong ndau daaih, maaic daaih teix jiu-baang. Mbuo nyanc hnaangx nyei dorngx naaiv oc, mbuo nyanc hnaangx dorngx, mbuo nyei kitchen naaiv oc, ninh caux ninh auv bun nyaanh daaih zoux daaih. Yie mbuo longc naaiv oc hnangv nor. Mv baac ninh nzuonx seix mi'aqv, jiex daaih norm buoqc zaangc. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux, mv dungx gorngv mbuo gox daaih liuz mbuo mv haih zoux oc. Maaih nyungc mbuo haih zoux nyei. Tin-Hungh ceix fuqv haaix nyungc bun mbuo oc, mbuo mv haih dorh jienv mingh haih zuiz mingh wuov ndaangc. Nzuonx seix oc, mangc gaax meih zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh. Lipc nziouc liouh taux, se gorngv mbuo jienh taux Ziouv nyei jauv, ziouc maaih qangx, ziouc maiv qangx lueic. Lueic naaic weic zuqc mbuo mv jienh taux Ziouv nyei jauv oc, liuz mbuo maaih qangx lueic. Haaix gorngv mbuo retire wuov deix naaic, mbuo mv haih zoux gong bietv nyaanh aqv. Oc, mbuo duqv jienv nyaanh nyei, mv baac mbuo maaih nzengc nyei ziangh hoc naaic mbuo haih zoux weic Tin-Hungh nyei. Naaic maaih ziex nyungc mbuo haih zoux oc. Maaih mienh camv gorngv haaix gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, yie gorngv mbuox mbuo, maiv maaih yietc dauh mienh gengh lueic nzengc. Yiem naaiv lungh ndiev mv maaih lorqc. Mv maaih dauh gorngv dauh mienh 100% lueic nzengc naaic, mv maaih jiex dongh nyungc mienh. Mv baac zoqc deix camv deix oc, mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc baav mbuo lueic nyei. Maaih deix baav lueic oc. Deix baav, maaih deix baav mbuo lueic, lueic deix baav, maaih deix nor maaih deix baav gauh jienh deix. Mv baac nyungc baav meih lueic, nyungc baav jienh. Mv baac mbuo juangc jienv laanh nzioux laanh nor, haih juangc jienv tengx. Lueic se yietc nyungc koux mienv longc kuangx mbuo mienh. Lueic se yietc nyungc zuiz dongh mouz laanh mienh zoqc deix camv deix oc, maaih ziangh hoc mbuo piatv nyei. Hnangv yie gorngv nor, yie buatc maaih deix mienh jienh gorx zoux ziex nyungc nyei. Mv baac nyungc baav naaic yie gengh haiz lueic gorngv mv zoux, yie buatc mv haiz jienv oc. Ninh nor aengx lueic daaih liuz hnangv nor liuz, lueic nyei mienh oc, oix zuqc zieqv duqv ganh lueic naaic benx zuiz. Nyungc-nyungc zuiz naaic aqc jiex naaic bun mbuo nyiemc. Yie mienh lueic mienh, se gorngv meih gengh hnangv nor gorngv nor, meih gengh lueic nor, meih gorngv nor, meih gengh zieqv duqv meih gengh yienc aqv. Mv baac meih goiv gorngv longc mengh dauh fai gorngv daanh meih ganh mv zeiz oc. Yo^han Sou 1 zaang 8 yiemc taux 9 gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo mv maaih zuiz, naaiv se gorngv nduov ganh hnangv, zien leiz mv zeiz yiem mbuo hnyouv. Mbuo buatc taux mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Sienx liuz Tin-Hungh maaih qangx mbuo daaih zoux zuiz nyei, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Zuov taux mbuo daic, zuov taux mbuo duqv siang-sin, mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nyei. Maaih deix zoqc deix camv deix lueic naaic benx nyungc zuiz. Mv baac Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, guangc mbuo zoux nyei zuiz, caux yietc zungv zoux nyei yietc zungv waaic sic fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Mbuo lueic oc, mbuo gorngv, Ziouv aah, yie lueic haic. Baamh mienh aah, ninh mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo lueic nor. Maaih deix ninh gorngv, Yie jienh gorx zoux ndeic, zoux ziex nyungc, zoux gong, zoux ziex nyungc, yie jienh gorx lorqc. M'deix naaic meih jienh naaic longx nyei. Yie naaic gaax mbuo jienh taux lingh wuonh nyei jauv nyei fai? Mbuo yiem mbuo biauv naaic jiex daaih norm buoqc zaangc oc, 7 hnoi naaic, mbuo nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx ndongc haaix camv? Mbuo caux Ziouv jiu tong ndongc haaix janv, mbuo ndongc haaix jienh taux naaic? Fai gorngv yie nyanc hnaangx yie daux gaux nyei lorqc, yie bueix njormh yie daux gaux, yie mv zeiz gorngv taux naaic. Yie niouv cie daux gaux lorqc, mv zeiz gorngv taux naaic. Yie gorngv taux gorngv mbuo bieqc gaengh gem jienv caux Ziouv jiu tong gorngv waac. Mbuo caux ninh gorngv taux mbuo hoqc nyei jauv, gorngv taux mbuo qiemx nyei jauv, gorngv taux mbuo a'hneiv jauv, gorngv taux mbuo laengz zingh jauv, gorngv taux mbuo lengc jeiv doqc taux ninh nyei waac nyei jauv, gorngv taux mbuo mv bieqc hnyouv taux ninh nyei waac nyei jauv. Mbuo maaih hnangv nor fai? Fai mbuo zoux benx leiz dongh wuov deix pou-tong nyei jauv? Se gorngv Yesu nyei sai-gorx heuc Yesu oc, Tov meih njaaux yie mbuo daux gaux. Tov meih tipv sienx fim mbuo gauh qiemx zuqc. Mbuo jangx jienv oc, se gorngv meih mv zieqv duqv meih ganh lueic, meih mv nyiemc meih ganh lueic nor, meih mv zieqv duqv naaic benx zuiz nor, meih gengh mv haih yienc. Mbuo baamh mienh nor, mbuo mv haih yienc weic buo diuc jauv. Baamh mienh ninh mbuo mv yienc weic buo diuc. Da'yietv diuc oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei naaic zuiz, ninh mbuo ziouc mv yienc. Aa, yie naaic yie mv zoux naaic mv dorngc Tin-Hungh, yie jienh gorx niaa, yie haaix nyungc zoux nzengc, hnaangx zoux nzengc oc. Mv doix dangc nyei maengc. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic zuiz, lueic naaic benx zuiz nor, ninh mbuo mv yienc naaic. Da'nyeic nyungc oc, ninh mbuo mv sienx gorngv ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo nyei zuiz, ninh mbuo mv sienx gorngv ninh mbuo lueic nyei eix leiz hnangv nor. Yie naaic mv lueic lorqc, beiv taux mienh fai lueic, mangc gaax yie lungh njang zoux taux lungh hmuangx. Mv baac lungh njang zoux taux lungh hmuangx nor, meih zoux daaih jienv nyei ga'naaiv fai mv jienv nyei ga'naaiv? Meih zoux daaih jienv jiex ga'naaiv fai jienv deix ga'naaiv fai mv jienv nyei ga'naaiv? Meih mbaih taux naaic hnangv nor. Da'faam nyungc oc, mienh mv kangv yienc aqv, ninh mbuo mv hiuv duqv. Oc, ninh mbuo mv hiuv duqv oc, mv baac meih zingh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo lueic oc, mv baac ninh mbuo baac baac, ninh mbuo baac janx waac gorngv deny oc, ninh mbuo baac mv nyiemc oc. Mbuo haaix dauh buatc nyei oc, ninh mbuo lueic nyei, mv baac ninh mbuo mv nyiemc gorngv ninh mbuo lueic. Oc, hnangv nor nyei, se gorngv meih mv nyiemc nor, mv maaih haaix nyungc meih mbuox taux ninh mbuo gorngv heuc ninh mbuo zuqc jienh. Ninh mbuo mv buatc taux ninh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh mbuo mv buatc taux ninh qiemx zuqc naaic, ninh mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh. Ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix, Yesu gorngv oc, mv hiuv duqv oc, hnangv yie gorngv lorqc, mv hiuv mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zoux gong weic bietv nyaanh. Ninh mbuo jienh zoux gong naaic weic bietv nyaanh, weic oix butv zoih, weic oix maaih zinh zoih, weic oix maaih kuh yiem yiem naaiv seix zaangc. Mv sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo mouz oc, mingh taux ndaauv baac ninh mbuo daaih gorngv lorz nyaanh, mauv nyaanh, mauv gong, mauv zoux ziex nyungc ziex nyungc, weic zuqc ninh mbuo butv zoih yiem naaiv baamh gen. Mv baac zien-zien sienx Yesu nyei mienh oc, zien-zien sienx Yesu mienh, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zoux gong weic maaih orn-lorqc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'2 zaang 24 yiemc mbuo muangx longx naaiv. Weic baamh mienh maiv maaih haaix nyungc gauh longx nyanc yaac hopv, yaac caux laauc liuz zoux gong duqv njien-youh. Naaiv se yaac buatc Tin-Hungh nyei buoz zeix daaih. Mbuo ninh gorngv, naaiv yie yaac buatc Tin-Hungh nyei buoz daaih. Mbuo buatc taux njien-youh, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mv baac maaih leiz gorngv zoux gong naaic benx orn-lorqc. Maaih deix mienh gorngv, yie maaih ziex nyungc nzauh gorx, yie mingh wuov huingx zoux gong haaix longx mi'aqv. Buatc nyei saah? Meih nzauh bueix jienv coux hnamv hnamv, jaa hnamv jaa hlo, jaa nzauh jaa kouv. Meih nzauh maaih zuqc zoux nyungc yiem meih maengc, maaih orn-lorqc. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo zoux gong oc, mv gunv haaix nyungc gong, weic Ziouv mbuox nyei gong naaic, weic mbuo maaih orn-lorqc, maaih Yesu. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc zoux daaih weic hnangv mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, yie zoux naaiv weic bietv nyaanh, weic butv zoih, weic bun mienh taaih, bun mienh ceng, mv zeiz. Yesu mienh oix zuqc jienh yaac zuqc zoux gong weic benx Giduc nyei mienh, weic mbuo zoux dang zoux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih qaqv maaih banh zeic, bun mbuo haih zoux gong, bun mbuo butv zoih naaic, Tin-Hungh fuqv, Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh daaih zoux. Mbuo yaac zuqc zieqv duqv oc, naaic Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv zoux daaih, mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic. Corc Tin-Hungh mv bun qiex mbuo tauv, mbuo zungv maaih nyei zoux mv cuotv nyungc mi'aqv. Mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx bun mienv nyei hungh longc lueic nyei koux kuangx zuqc mbuo. Lueic se aqc duqv hingh, mv baac lueic nyei zuiz naaic haih hoic mbuo ganh nyei maengc, haih hoic hmuangv doic nyei maengc. Nyungc-nyungc zuiz, se gorngv mbuo mv zieqv duqv mbuo zoux nyei zuiz oc, mbuo mv haih yienc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo laengz zingh Yesu Giduc. Yesu Giduc oc, mbuo nyei Ziouv zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Yiem Yesu Giduc naaic mbuo haih hingh jiex lueic nyei jauv. Yiem Yesu Giduc naaic mbuo haih zuotc zoux kuv nyungc zeiv zoux gong nyei oc. Cong-mengh waac camv gorx nunz donv gorngv kuinx taux yaac mbuo mv dungx lueic oc, mbuo zuqc jienh. Mv baac mbuo buatc Yesu Giduc ninh ganh gorngv oc, ninh hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou ninh hnangv gorngv taux gorngv, maiv gaengh hmuangx mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv gong aqv. Hmuangx maaih i nyungc eix leiz oc. Lungh muonz zanc hmuangx fai oc, fai gorngv hmuangx dongh meih zuqc daic. Lungh muonz zanc hmuangx meih yaac haih zoux duqv gong nyei, meih zuqc meih bungx jienv dang zoux duqv nyei. Meih maaih qangx, maaih qiex, maaih maengc nyei ziangh hoc naaic meih zuqc zoux gong. Mv baac taux meih daic nor meih mv haih zoux gong aqv oc. Meih mv haih zoux weic Tin-Hungh aqv. Weic naaiv oix zuqc buatc zoux gong benx fuqv, mv zeiz hoic. Oix zuqc jienh, sienx Yesu mienh oix zuqc jienh zoux Tin-Hungh nyei gong, jienh fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv jienh bietv nyaanh nyei gong hnangv. Bietv nyaanh gong oix zuqc jienh nyei. Mv baac dieh nyungc gong mbuo yaac zuqc zoux yiem mbuo nyei maengc. Jangx jienv oc, gong naaic mv zeiz bietv nyaanh gong. Nyungc-nyungc weic Tin-Hungh naaic benx gong. Hnangv nor mbuo mv dungx lueic oc. Maaih mienh camv mienh mbuo jienh gorx zoux gong, mv baac lueic taux Tin-Hungh nyei waac fai? Maaih mienh camv gorx nduov jienh gorx doqc Tin-Hungh waac, nor mv horpc zuqc lueic taux Tin-Hungh gong. So mbuo zaah gaax mbuo ganh maengc, kaux gaax mbuo ganh nyei hnyouv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou yiem cong-mengh waac gengh buangv nzengc, donv taux yie mbuo heuc mbuo mv dungx lueic. Weic zuqc lueic nyei koux kuangx zuqc yie mbuo mouz laanh mienh. Zaih dangh nziouv zanc maaih deix kuangx ndo, maaih deix kuangx liangv deix, kuangx zuqc yie mbuo nyei. Weic naaiv bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv zeiz gorngv hnangv taux Meiv Guoqv deic-bung daaih funx benx lueic jiex deic-bung, laaic duqv gorngv gox daaih nor mbuo mv zuqc zoux nyungc aqv. Yie weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev gormx lungh ndiev mouz laanh mienh zoux taux ninh mbuo nzuonx seix. Yie mbuo nyei maengc yie mbuo zuqc hnangv nor nyei. Maaih nyungc yie mbuo haih zoux weic Ziouv taux yie mbuo nzuonx seix. Mv maaih norm ziangh hoc bun yie mbuo zueiz jienv mv zoux, hiuv hitv jienv hnangv guangc yie mbuo ziangh hoc. Zaangc Diex, yie mbuo taux tin-dorngh yie mbuo duqv hitv, duqv buangh Ziouv, duqv fu-sux Ziouv, yie mbuo yietc liuz yietc seix. Yiem naaiv baamh gen ziangh hoc dongh yie mbuo yiem njang nyei ziangh hoc, dongh yie mbuo corc maaih maengc nyei ziangh hoc, yie mbuo oix zuqc zoux Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei gong, zuov taux hmuangx, zuov taux yie mbuo daic nyei ziangh hoc yie mbuo mv haih zoux aqv. Weic naaiv Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv zoux taux naaic. Maaih deix mienh yiem naaiv ninh mbuo hnyangx-jeiv gox, ninh mbuo sin gengh maaih baengc, ninh mbuo mv haih zoux gong bouh hniev, zoux haaix nyungc gong, mv baac ninh mbuo haih yiem ninh mbuo cing-mborqc gueic njiec daux gaux tov Ziouv weic jiu-baang mienh, weic dorh jiu-baang mienh, weic mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih deix mienh ninh mbuo mv haih mingh aqv, mv haih niouv ciex, mv baac ninh mbuo yiem jienv biauv ninh mbuo haih longc jaa-sic heuc mingh orn mienh nyei hnyouv, heuc mingh naaic gaax mienh dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, muangx taux mienh gorngv taux ninh mbuo buangh nyei sic haih orn hnyouv. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih ziex nyungc gong yie mbuo haih zoux nyei. Se gorngv yie mbuo baac baac ziangh nyei maengc, yie mbuo intentional ziangh yie mbuo nyei maengc, dongh yie mbuo maaih nzengc nyei. Mv zeiz za'bouc, mv dungx la'guaih ziangh, mv baac bun yie mbuo zuqc baac baac ziangh yie mbuo nyei maengc, ziangh ei jienv Ziouv nyei mouz deic, weic zuqc bun yie mbuo haih saauv yie mbuo ganh hnoi-nyieqc hiuv duqv ziangh hoc gengh nangv jienv njiec bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv bun Ziouv nyei naamh nyouz nzuonx daaih haiz Ziouv nyei doz. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei doz mingh taux ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo gengh haih zaah, bun ninh mbuo gengh haih zaangh jienv, bun ninh mbuo gengh haih hnamv taux dorh mingh corngh mangc taux ninh mbuo nyei maengc hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, nzuonx mingh zaah mangc liuz gengh buatc zien ei jienv Ging-Sou gengh ei jienv naaic zoux. Mv daan daux gaux weic yiem naaiv nyei mienh. Maaih deix yiem go nyei mienh, ninh mv duqv yiem naaiv, ninh mv taux jiex naaiv. Mv baac ninh mbuo maaih qangx, ninh mbuo zanc-zanc muangx taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei waac hnangv i maengx nzuqc laic nor mingh taux norm-norm dorngx, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih fingv jiez daaih, bun ninh mbuo jorm hnyouv yiem Ziouv nyei waac, jorm hnyouv yiem Yesu Giduc. Weic zuqc kungx Yesu Giduc bun ninh mbuo haih jorm hnyouv, bun ninh mbuo mv haih namx hnyouv, bun ninh mbuo mv ndortv hnyouv. Weic naaiv Zaangc Diex, maaih deix sienx daaih kov sienx mv gengh lauh, maaih deix sienx daaih lauh haic aqv. Mv gunv ninh mbuo sienx nyei ziangh hoc ndongc haaix ndaauv, mv gunv ninh mbuo mingh wuov ndeic zoux gong ndongc haaix, Ziouv ei jienv meih nyei za'eix bun gong-zinh ninh mbuo yiem ninh mbuo zoux nyei. Weic naaiv Zaangc Diex, bun yie mbuo jorm hnyouv zoux, Zaangc Diex. Maaih deix yie mbuo zaih nyei kov taux ndeic daaih, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv zoux taux ziangx. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.